All can be availed of. Especially Guwahati je chini Rampol, Kaipeng, Molsom, Koloi, Jamatia ni tribe ni bisingo je borokni no mostly highly damage wngjak borokni. Borokni no mostly damage, borokni no muya kathik jakha, hwnkhe nini Mairung. Kungni mairung khujak jakha, knife rok bokhok jakha, plate rok bokhok jakha, a jaga nini bisingo. Oro starting kha. Aboni pore aro kisa norok. Tini dara bahai ma rok phainai oro bagwi. Jotono sari kaham chini joto media songno. Tini teisa haino hai Nandanagar o phai visit khai phaimani karon khe obono haino formally visit ya hai se. Je chwng miya o, miya no bwle na, miya o chwng je case file khaimani, borok chwngno sao je buphuru ni bisingo wngnai. Miyani se swkang je chwng case khaimani, hwnkhe borok chwngno sao 1 day ni time nadi. By 1 day ni bisingo, chwng time namani bisingo, chwng borokno abono saka, tamni bai case register wngya. So case register wngkha hwnkhe spot o phaiwi police investigation khaina nango, first of all. So aboni bagwi police rokno phone khaimani bisingtwi borok tini sarigwi investigation da khai khaiya, abono se nainani phaio. Karon haino phai thangwi lab kwrwi hai se. Je o jaga phaikha, je chwng oroni borokno puilani simino je chwng utsaho rwi kalang thangmani, bono chwng phone nangnai, yes, we are with them hai se, we are with you all. Haino phaiwi chwng nwng bai tongo, ban ang norok bai tongo hwnwi chwng norok bai tongo sawi lab kwrwi. Police proshasonni bisingtwi, police investigation ni bisingtwi in proper way je investigate khaijakna wngthung, tai je chaya wng tongmani abono chaya wngthung hwnwi no chwng oro phaio hai se. So aboni reason chwng oro phaiwi tini police ni hoite chwng nukha borok investigation khai kwlangkha. And omo first phase, omo puila prothom bar, omo puila chengjakmani investigation, oboni borok teisa wngnai hwnwi borok tini sao. And ang omono ang koinani muchungo je kwbangma borok ang saliya sabo phai sabo thang abono chwng nai lab kwrwikha. Phaima bai thangma bai simi solution ya hai se. Kubui kubui no as a Tiprasa rokno Nandanagar ni Tiprasa no solution hwnkhe bongno oro thai rwdi hai se. Bongno dugan rwdi bongno oro. Jara jara oro je power o tongnai ang samni bung kai ABCD bung kai sana muchungliya sabo power o tong sabo samni go dol tong. Tongmungno chini bisingtwi aphan tong hwnkhe chwng khaijak kamo sabo bi 100%, 100%. Norok jotono sio bubagra tei bono khabo khabo gwnang khabo khainai jat hai se. And tongmungno Tiprasa rokno kubui kubui no mwkhwtwng phalnai Nandanagar rokno solution khainani hwnkhe o jagani norwi bo jaga rohornai nangkhe Nandanagar bazar tongo a jaga o kaisa kaisa norok Sikkim hai rogo kwbangma chwng nugo organic ni jara vegetable phainai rokno kaisa stall rwui kaisa side khai rwjakmani. So borok jotono organic norok jotono nukha na oro thaisrem Agartala o thathai thaisrem kun jaga mano Agartala maya hai se rutu sara Agartala rutu di thaisrem maya hai se supra bo sara Agartala rutu di maya mikhumun chok bo jibono maya chwng muya bo maya. So all these are organic vegetable which is being bought from villages. Omo para amchaini, kami amchaini simi sokpai mano. Omo hai jinis rokno. Kwbangma aguli sohoro tongnai, sini thaisrem chanai, supra chanai, sini muya chanai, nini mikhun chok chanai, kakamuk se thai, kakamuk se chwng oro mangaliya, khetoni kakamuk norok jotono sio. So omo organic rok chwng man tongmani, borokni bai kaisa state government yakhe bai AMC ni hoite borokni bai kaisa uansugwi kaisa stall yakhe bai kaisa shed bono khoknani dorkar. Amo hai hwnkhe ang poito khaio, ang bisas khaio, amo hai khe tei kunu problem khai glak. Abo chwng nukgo sio je o jaga o omo hai khe phalmani chaya. But phalmani chaya phano borok aswk kosto khai phaimani, parani tubui phaimani, a bongni manwi khwnwi lathi rwui dajagwi kachrepjagwi mani se chwng joli waisi. Niyom tongo AMC ni hoite poriskar khainani, abo no doubt. But obole niyom kwrwi je without AMC ni borok ya sara gundagiri sak sak so called media phaiwi, so called mafia phaiwi borok a jaga o haino lathi rwnani, danani, sikiri soko khainani, domki rwnani, mokol kotor kotor khe nini kali mwtai mokol hai khe kebo a phan kwrwi hai se. Aboni bagwi abo bai se chwng oro bachao bongni samo. Abo bai ang koinani muchungo chwng o jaga o thanglaisu, vote phailaikha, vote thanglaikha chwng nukha. Amo hai rokno chwng kairewi bongni bai solution se kok sadi hai se. Media bwskango phaiwi haino chwng tongo, hai tongo, omo phana hai tongo hwnwi amo bai solution ya. Solution hwnkha khe borokno ekdom o jaga o stall tangwi rwdi, phalwi rwdi. Norokno credit nadi hai se, abo chwng kunu problem kwrwi. State government ni thani chwng tangwi rwkha, we are happy. Aphuru chwng sanai, thank you very much to the state government. Norok at least Tiprasa ni sentiment no, suk duk no khwnawi norok bongno stall tangwi rwkha. Aphuru chwng nono thank you sanai. But oro phaiwi haino koboi khainai mongnai abo bai wngya kwrwi, bwkhao nadi hai se. Ang mani ang puila puila ni simi sao, bui kwbangma sai mano. Ang puila no saka je ang oro puila je puila hai phuru kebo information riya and sak sak ni political mileage Tipra Motha no kuchuk tisana bai maya hai se. Dobo khe dopha abono puila, puila jati ni bagwi no kok sanai mani ang oro phaio. So aboni bai ang koinai jese thwngkwrwng bodol ni phano wngthwng oro phaikha hwnkhe kubui kubui no bwkha kuphur bai phaiwi Tiprasa no help khainani bagwi phaidi hai se. Ang abono koinani muchungo. Abo jesphani credit nadi, ang nwng phani credit nadi, jesphani credit, abo no problem. Jephuru building tanglaikha hwnkhe emon khe bumung swidi abo yang Don Bosco ni station ni simi no omtwi phano inaugurate khaikha hinwi waisano horo horni 12ta 1ta porjonto light chwngjak khe inaugurate khainadi. Abo chwng no problem, chwng mind khaiya hai se. Hambai. Naimwthang phaiwi naicherwi naimani yagulo tamo sai kwlangjak kha? Naimwthang ang puila ni simi no, day one ni simi no naimwthang bai SP, SDPO, OC, tei FIR khaimani yagulo borok bai o kokno sao, FIR bo register khaijak tabuk, FIR register khaimani yagulo tabuk borok investigation khai tongo. Ang saka, not only investigation, proper investigation khaiwi je o so-called mafia no jeswk dati manya sak, bono romya sak, chwng hai siring tonglak. Kintu ulo oboni effect para amchai jephuru soi phuru oboni dai sabungnai akon ang sao hai se kubui kokmo. Mandai amchai bo bongni borok phalnai tongo. Am hai tang thung, ebong ta am hai tak khai thung hai se. Oroni pailai girana borok tam nailai. Am bai ang poito tongo police ni theke borok jotesto todonto khaiwi abo jal se jak bono saja khainai abo ang poito tongo hai se. Hambai. Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC, wishes everyone a very happy Independence Day.